Die riomh brianan seo ag léamh roinnt scéalta nuaíochtas Meiriceá don déardaoin an tochtú lá ní lúnasa 2016. Roinnt focail nua agus tuigeann nach dúirt daoibhse ná locht éisteachta iad. Asraíonn faoi lábhair. Haha, leis sin píbán as dagan lecht nach féidir leis gcóras tí deile leis. Ach más cóir díreacháine agad sin an náid a nílan tú do éirí bhain miondíal. Fáirí, má tá tú ag fábhrú tá sé gur agat in óbhnú rud a cíntas. Máile man bríir sin. Cibé, Donald Trump, ní féidir le mé an fearsin cheachint na léhantaí seo. Agus céird atá déanta aige an toras seo. Tá sé tríos a bhainisteoid feachtas, well, a cheanara feachtas, a bhriсе as fiig agus fear nua choristeach Stephen K. Bannon caithfhiorlach áisínteacht nuaíocht Breitbart. Sa cheapúcháin seo is léir go bhfuil Trump ag cur deireadh leis an tón séimh bhí daoine ag brúir agus go raibh sé agus go bhfuil sé ag dul i dtreo tón níos géarglóirí. Is gríosáid, speicear é Stephen K. Bannon agus leis a bheith seo a stiúr ní mó ná sásta is atá bhunaíocht a fáirtí. Go dtíobhann tá an pártí coradh go maith ag an gceapacháin seo. Mar gheall Breitbart, mar is sé Breitbart ceann de na creabhair is mó thuain na pártí le riant blianta nús. Tá Breitbart éis go dtíobhann blianta fada a chaibh ag gunsaí a pháirtí phoblachtánach go fíochmhar céanna agus dionsaí sé an pháirtí déanlach. Bhí na sean an dúirí ag géirí Trump a scotha ón scríothracht blaimen agus caint luchtathe le cinenne agus cineachas a d'fheighidh leis ann núchán an pháirtí a bhaint amach. Ach chuifií nó a chur ó ghoras na vótóirí measartha sin réitíonn an uachtaránacht de gná. Ní amháin sin, ní amháin seo, ach leis a gceapacháin seo d'éirí le Trump an cumasc sin idir na meán géarglóireacha seo agus feachtas Trump thríochnú. Cumasc
agus feachtas fáraí agus daltraí na meán géarglóiricha seo trí na glúdú gleoréiseach spliodrach callánach sin le tamil an nús. Ceapó Stephen Bannon tamil gear in níadúin fáil amach go bhfuil Roger Ailes íor chahiarlach Fox News a bhrisú as a fosla déanaí mar gheall líomhaintí cloiche gnéis in chomhairleabhar achtas Trumpinis. Agus ní rá poblachtánaithe i Washington aineolach a gaí ina rá agus ina bhfuil na meáin seo trína geanarc bhunaíochta tríos seanadóirí agus ionada cógála a chrá go crí. Go dtíobhín bhreoslaí na meáin seo an glúiseach agus an chorinnaí na bunaíochta. Tá feirg seanandúirí a fáirtí. Tá dhaoine áirithe ag rá dá nach Trump ag géirí go gcuideach poblachtánaí in éadan agus tacaíoirí anchasacha nua a chur ó ghuras agus iad a chrá. Céird a dhéanach sé difriúil. Tá na bhótarí seo tá siad in rochtaine ach Trump bheith sásta lábhachar amach ach ní léir go bhfuil sé. Déir riint beanóirí an rás go bhfuil seohíd beanóirí ón tíbhaistí den fáirtí poblachtánaach dála an scéal. Go bhfuil Trump ag lorug an chóthuisceanna is ísle, an leibhéal is ísle, agus sin ar nó feitís agus fua. Má sé is bí sóláis iad daoine mar Roger Ailes agus Stephen Bannon mar dearann siad an méid atá Trump ag iarr a chluisteáil. Agus mar sin bhí sé siar san níor le riint 16 anos na an corchaige nóir seo. Seo é an dara aramór in san bheachtas Trump le rábhí an os. Se sin aistrú Stephen Bannon ó chlampró ar Breitbart go ceorcail lárnach chomhairleoirí an animnúcháin phoblachtánaí. Chuirú Kellyanne Conway isteach i gcóirbeacht ar Corey Lewandowski nuair a bhrisú sesin as a fós rábhí óin.
Bhí Bannon an stúr Sléibhe atá tiomanta poblachtánathe bheala ón chlár oibre domhandatha agus atá díon go leor siarshrádáil Imirce Hispáineach agus scéimhlitheoireacht Islamach. Deir daoine go bheidh seo Donald Trump ag dul ar rais go dtí an dúchasachas a thugann tanm nuachán dó ar gcéadal síos. Poblachas is seo. Crochúnas é seo freisin an tionchar atá ag Robert Mercer agus iníon Rebecca ar a bheachtas deontóirí iad, deontóirí cumadacha iad as Long Island. Is deacair an difriocht eiceáil idir Breitbart mar áisínteach nuaíochta agus áisínteach atá chun míchlú airingt ar Hillary Clinton. Go dtíobhann tá an foras an freagracht rialtais tar éis leabhar a ailsiúla déanaí faoin aibhré airgeadais atá ar Hillary Clinton le tamil agus rianta altanna na nuachtáin móra as sin. Tá eagrachtaí cumadacha eile ag bhdeanúir seo go fuair agus mar deir a Weekly Standard tá sé rannathe ag Trump dar leo réaltacht malartach Breitbart a rannú seachas fírinne. Tá deacrach i fachas freisin ar nó le rinstéine hiiriseoirí in san eagraíocht sin agus colúnathe ag rá go bhfuil a saoirse iiriseoireacht cléimthe le fad an lá agus nach níl í ceapacháin mar seo rud é peocht níos éasca dóibh. Go dtéann ó thosa Trump ar a achtas ní raibh go amháin a bhí déanrá agus déan gnó ar a thun agus bin an tram seo Breitbart. Scéalta nuaíochta eile. Fuair fannaí mé leis an lead seo Stephen K. Bannon. Tá stair ag is síl airgeadais Meiriceá é féin ach má sé is glasarcach é sna feachtais agus nuacháilethe i goch agus dearag bhuaile agus gohhearag na gomadach ceart chuilteocha coffee test agam. Tá deacrochtaí ag leannacht ráile se góras Árachas Sláinte agus tá na cólachtaí Árachas ag deisialú faoi leathnú
ar a gcóras. Ach má sé an rialtas federálach ag réiteach do achtas rollathe nó chláirithe go níos mó chuir leis a gcóras. Tá an rialtas ag chur chuige mar gheall ar riant aistearraingt cólachtaí Árachas ón chóras agus is aistearraingtaí amráachtacha leisce ólaíocht. Tá ólathe sa University of Chicago sa réis ceangal mólínach a dhéanamh idir déanamh sús leapa luise agus déanamh sús éite éisc. Agus tugann seo le fios ní bhfáil go bhfuil an DNA féin baintach leis ach go bhfuil se seo ag tarlú ar bhann mólínach sílim. Cibé tan leapa luise agus an éite éisc lipéada leis na marcóirí na cóirthaí mólíneacha céanam. Tá sé ina chiarthóil sa rank mar gheall ar an marcíní. Chola snámha de bhrá muslimach agus chola a chlúdaíonn an chorp go léir go dtíobhann tá sé an chaimseach. Tá rank tar éis nó tá áitin áirithe rank tar éis an tarmeasc a chur ar an burcíní. Agus ní nach íonú riant ansathe islamacha sa tír sin le déanaí rud a dág iad nervhíseach agus créthánach. Tá Aung San Suu Kyi sa tín iontach an scéalseáil í eiceáil ag dul ó phríosún go teach an cheanara i Myanmar go tíre mar an tí in an ról nua mar cheanara. Tá níos mó mrá sa phríosún ná mar a bhíoch. In Appalachia, céird a dionas faoi na postannaí mína dóireachta atá imethe. Ba tá iarachtaí ar siúl na jobannaí mína dóireachta atá cáilte sin a chúitimh le postannaí i deicneolaíocht agus i nóthas agus fiantar eile. Ba sé sin deacair ach caiil sé tarlú. Scéal faoi rúnmhar fuaí a neithnaide in Nuairach ach ní racha mé níos faoite ná sin. Scéal faoi imreoirí leadóg Boward as a tín atá gimmert in Rio thar ceann tíortha eile. Na Meiriceánaí a tarangíú ó Neitleán go gcuirfí an dlí orb mar gheall ar an tuairisc bhréige a thug siad ar sclúchas ábíad san ba chúis leis is stáisiún Petril Rio de Janeiro sa bhreasail in teachtain seo caite. Tá Arthur Hiller nó chudó bliana d'aois marmh tháinig sé chun cineáil nó bhláthí sé ins na scanáin agus go dtíobhinn eile míú é do ascar
ná scan an love story in 1960. Scéalaíonn faoi Stephen Corf agus críadóireacht seapánach. Chuineann Corf na samplaid in críadóireacht in Heach féin in Brooklyn ach tá breis agus ceithre chéad samplaid i críadóireacht comhaimseartha ón teapain ag ina áras an. Nílas agam cé ach mar a bhúil siad le chéile chuig bliain sfiche óin. Te heisme tháinig cúig úrscéal mórráchar Jacob agus feachtas chun estát sean estát a chóirú. Agus sin iad na scéalta go léir don deardaoin an 8 mílúna gámhíle sa 17. Tásúil agam go bhain siad leas as agus go mbeidh muid a caint le chéile arís sa bhád. Slán.